Ippassaq ulloq tassaavoq aalisartut piniartullu ulluat. Aalisartut piniartullu unnuk manna sammilluassavagut. Ulloqartinneqartut allat aamma sammissavagut, tassa sapaatiummat sukkortut aamma nunarsuaq tamakkerlugu ulloqartinneqarput. Qilanaartuutitut oqaatigisinnaavara aamma nipilersortoqartussaagatta, tassami Ivana sapaatip akunnerata siuliani erinnanik saqqummersitsivoq. Siullermilli pulaartuut aallartitsigissavarput aalisartoq Vilhelm Egede, tassa ippassaq ulloqartinneqarpusi. Ulloq qanoq aterpisi? Aqqanernut eqqaaniariartorpugut Hans Egede oqaluffiata ataatungaanut. Imaani ajunaarsimasut eqqaaniarlugit ataqqillugit. Ataatsinut KNAPK allaffiani nersornaasiivugut, tassani nersornaaserneqarpoq Anda Karl Egede. Aap. Johan Jeremiassen, aalisartut piniartullu ulluat ilinnut qanoq pingaaruteqartigiva? Uannut pingaarutilerujussuarmik inissisimalernikuuvoq, inuussutissarsiutiga aallaavigata. Ullut taanna pilerfiani tamatigut nunamiinniartarpugut. Aap, oqaluuserilluarumaarparput. Isiginnaartut tamassi isiginnaarluarisi. Aalisartut eqqartorneri aallartillugit Qaqortumi aalisartut piniartorpassuillu akornanni arnartatuaasoq illuanut pulaarlugu aalisartuunera piniartuuneralu paasisassarsiorfigaarput. Malu Ravn ukiut sisamat matuma siorna 39-nik ukioqarluni aalisartunngorpoq. Aalisartunngoramilu nalorsarsimaqaaq. Aallarteqqaarama tassami aalisartut piniartullu naapeqqaarakku tamaani alutorerappaannga taava sipilerluinnaq amuarfilluinnaq suusut nalillugu. Taanna nassuiarneqarami suunersoq, sumut atugassaanersorlu. Ningittakkanilluunniit aamma takunikuunanga tamakku nammineerlunga ilinniarpakka aallartippakka. Sunalu tamaat naqqaniit ilinniaramiuk aallaqqaammut ajutuulaarfeqartarpoq. Unammillernartortaa immaqa ningittagalerineq amuarnerlu taakku ulorianarnerpaagamik. Qasseriarluta assannik qarsersartoornerpunga. Kisimiillunga amuarneq tassami ilinniarakku tassani. Qassinik immaqa 39-ileeqammerlunga aalisartunngorpunga. Aallarteqqaarami kisimiinnani aallartaraluarpoq. Massakkulli kisimiilluni aalisariartarpoq. Pissanganartunillu ilaanni nalaatsisarpoq. Ukiut kingulliit ukiut marluk qaangiupput amuarlunga kalitserujoorlunga suusimanerpoq ingerlaarlunga amuarpunga. Taava sipilumik artilaami ningittakkat kiperruusaannarpakka. Sipilumik kaaveqattaalaarama taamatut aalalerlunga. Qanoq pissangavit? Pissangavunga soorunami kisimiikkama qasseriarluta taamaannikuuvunga imaattoq. Immaqa eqalussuit taava ningittagakku pullatikkut tamakku immaqa pisuullutik. Qaqortumi aalisartut piniartullu peqatigiiffiat QAPP 25-nik ilaasortaqarpoq. Eqalussuup sarpiapaari. Malu arnartatuaalluni aalisartuuvoq, aperaara arnaqatiminik maqaassaqartarnersoq. Tassungalugu ajunngilaq. Kisianni ukioq ataaseq ilikkagassaaginnami kigaatunnguamik tassa sungiukkiartorpara. Pikkorissiartorpunga. Malullu aalisartuunini imminut akilersinnaanerarpaa. Akilersinnaasutut uani ajorinngilara tassami illorereerpara taava umiatsiaamik tamarmik akilereerput. Imatut akiligassaqarneq ajorama. Orsussat patruunit atortussat. Umiatsiaq iluarsartuunera ajorneq ajorpoq. Taavalu namminnerisarlugit pisaakka. Silarlutsillugu Malu uninngakkatassinnaasarpoq. Maannalu 42-nik ukioqarmat aperaara qaqugu aalisartuujunnaarnissi eqqarsaatigisimaneraa. Eqqarsarnikuunngilanga unitsissallugu tassa ingerlarujoorpunga. Taamatut. Soorunami ilaasila taama qajaatillugu, anereersuaq qajaatillugu ilaanni susassaat qinarsisarpoq, uninngakatannarsisarpoq. Kisianni aamma ajunngilaq. Aap, tassa ilanngutassiaq Malumut takoreeratsigit. Vilhelm Egede, tassa Malup oqaatigivaa sunaluunniit tamarmi aallartiffeqartartoq. Illit aalisartuunermut oqaluttuassartat qanoq aallartippa? Aap, ataatama ilassaarunnerani ikiorniarlugu aalisarfigivara. Tassanngaanniit aalisarlunga aallartippunga ataatani inuttaarusuarlunga. Qassinik ukioqarlutit aalisartunngorpit? Ukiukka pikkoriffiginngilakka aana. Taava massakkut 35-liilerpunga. Tassa 20-qeqqata missaani immaqa ukioqarlutit aalisartunngorputit. Suu. Aap. Yes. Johan Jeremiassen, illit tassa aalisartuunermik tassami aalisartarlutit taamatut ilitsoqqussaqarputit. Meeraallutillu aalajangiinikuuit aalisartuunissaq? Naamik, siullermik soorunami inuusuttuaranngoriartornermi takorluukkat allaagaluarput. Taava kisianni una aalisarnermut inuusuttuarnermut pulajartoqqinneq immaqa aalisarnermut unitsitsisuuvoq tassami. Aalisarnermut inuussutissarsiuteqarnissami aalajangiisuunerpaavoq taanna. Tassa qanga aalisartalerpit? 2014-imiunngikkuit 13-imi nammineq aalisalerpunga. Kisianni taakkua sioqqullugit 20-lliataallugit ukioqarlunga angallatini inuttaanerit pilernikuupput. Taavalu qaammanngilara qassinik ukioqarlunga 20-leereerlungaanngikkuni 20 suli inorlugit angallammik ingerlatsineq misilittagaqarfigilerpara. Tassa meeraallutit sinnattorisimavit aalisartunngornissat? Tassa sinnattuusarnikuuvoq, taava titartaanerpassuit angallatini pisarnikuupput. Immaqa annerusumik aalisartuunissaq sinnattuneereernikuuvoq. Tassa aamma una aalisartuussagaanni soorunami pinngortitami aamma sulinissaq pingaaruteqartorujussuuvoq. Una pinngortitami sulineq ilinnut qanoq inuttut attuisarpa? Pinngortitaq qanoq innera peqqutaalluni ilaanneqartarpoq attuerujussuarluni. Tassami pinngortitami inuunerulernikuullugu inuttut qanoq misigineq apeqqutaalluni soorunami attuisinnaassusaa assigiinneq ajorput. Una inuunerup allanngorassusaatulli ikkami pinngortitaq. Ullut atortitat ilaanni pikkunartuullooqittut. Imminut unamminartuujuaannarnera apeqqutaalluni. Ilaatigut oqartarput aamma attuilluni. Vilhelm, tassa puigukkiunnikuuara apersuinikuuvunga aalisartoq taassumalu oqaatigivaa pinngortitamiikkunnaaraangami misigilertarluni soorlu timini nilliaseq anisariaqarluni pinngortitaq maqaasillugu. Ilisarnarpa? Ja. Illoqarfimmiinnerluni puullaaqinarsisarpoq. Tassami aallarluni asimiilerluni toqqissisimanarnerusutut misiginartarpoq. Aalisarneq una suna nuannequtigiga? Tassa pilersaarusiorsinnaanngilagut qanoq ulloq atussanerlugu pinngortitap qanoq tassami atugaqartitsisinnaanera allanngorartuaannaavikkami naatsorsuutigisagut allanngoriasaarsinnaasarput. Una aamma piniakkat nikittarneri aalisakkallu soorlu kapisillit assigisaallu eqallit tassa piniagaasarput assigiinngitsuni. Aamma taanna malilluarparsi soorunami? Ja. Piffimmut allanngorarput piniartakkagut soorlu arnarluit upernaakkut pinialertarpagut. Saarulliit takkusimaartarnerat aamma piffeqartarput. Qaqugu nuannernerpaasarpa aalisartuuneq? Tassa nuannersuujuaannarpoq ukiut kaajallallugu tamoqaneranni. Nuannersuartuaannavippoq. Illit arlaannik puigukkiussaqarpit aalisartuuninni? Tassa assigiinngillat. Assigiinngitsorpassuusarput puiguikkiussaq, qanoq misigisaq apeqqutaasarami, qanoq misigisaqarneq, qanorlu ingerlasimaneq. Aamma piffissap ilai soorunami oqitsuaannannginnami piffissap ilai assororfiusariaqarlutik. Taamaakkami misigisarpassuujuaannarpugut ukiumut naatsorsuutigineq ajukkagut. Nuannersoqartarpoq, soorunami aamma nuanniitsoqartarpoq. Kisianni nuannersoqartaqaaq. Tassa ilanngutassiami takuarput arnaq aalisartoq. Tamanna takissaava Nuummi maani? Ja. Tassa illoqarpunga pinialunnermi nuannarisalerujussuaq. Taavalu inuttaqallattaasarlunga aamma arnanik. Kisianni akuttupput taamaattut. Tassa ilanngutassiamik aamma takusaqaqqilaarsuugut. Ippassaq tassa aalisartut piniartullu ulluat. Ataguli Sisimiuniit ilanngutassiamik takusaqalaariarta. Aalisartut piniartullu ullorsiornerat maani ippassaq malunnartippaat. Nuannaartorujussuuvugut tassa ullumikkut aalisartut piniartullu ulluanni malunnaartitsilaarniarluta kaaginik pisinikuuvugut. Kammafilluat, ajunngilaq. Uku kammagiit aalisartut piniartullu ullorsiornerat nuannaarutigaat. Ilaanerujorujussuaq. Nuanneqaaq. Pilluaritsi. Pilluaritsi. Novembarip 15-iat nunatsinni tamarmik aalisartut piniartullu ulluattut nalliussineqartarpoq. Sisimiunili kingusinnerulaakkut nalliussisarpaat. Utoqqaat oqartarput taratsuugut oqerisaleraangata namminneq aatsaat nalliuttorsiortarput, tassa 21-ni novembarip maani nalliuttorsiortarpaat. Taamanikkut imaassimagami ila qerisalertinnagit taava uninni ajorsimagamik taava aatsaat kingorna qerisalermata, aalisarniarsinnaajunnaarlutik aatsaat nalliuttorsiutigalugu. Una suliaq kingulliit ilagaat. Uulip kammalaataa Juliusi ukiuni 20-ni maani ammerisuusimavoq. Kujataani ammerivimmut nassiunneqartartunik. Atasuinnaavimmi ammerivunga maani. Puisinnerpaasimasullu pingasut kikkuunersut Juliusip misissorpaa. 21-ani nalliuttorsiulerunik taakku akissarsitilaarneqartussaammata. Qularnanngilara aamma unnussiulerutta qimassaasoqarluartussaassasoq. Aamma unnussiortarnigut amerlanertigut qimaffiulluartaramik. Aasivittaasukkujuit qulliunerulaartut igittaramisigit uagut allattaannaasunga. Ukiut taakkua qulingiluat kingulliit komiteemi siuttuuffigisarakku nuannarivissortarpara aamma tamakkuninnga aaqqissuussaneq. Ullormilu tassani nalliuttorsiortarneq angutinnguup ajorinngilaa. Aamma allakkoortitsinissagut pissutissaraanngilanga taakku aalajangigaanni. Ullumikkulli pissutsit allanngorsimammata 15-iani ullorsiortarnissaq ulloriap orniginerugaluarpaa. Aamma taratsut atorneqarunnarnikuummata annerusumik immaqalu taanna ulloq novembarip 15-i assigalugit sinerissamiittut taava uagut immaqa aamma nukittoqutigisinnaagaluarpoq maani Sisimiuni. Immaqa millukutaavallaarunnaassaagaluarpugut. Angutinnguaq ulloriarlu assagiarsunniartartuupput aperaakkalu ullutsinni aalisartuuneq qanoq ingerlanersoq. Kipiluttunarpoq. Assagiarsunniarnikuuvugut kisianni piassaq uninnikuugamik ilasiinissaanut utaqqigaluarpugut tusarsiilluta. Oktobari naaliivissoq Sisimiuni assagiarsunniartartut ilisimatinneqarput Sisimiut aqutsiveqarfianni. Assagiarsunniarneq novembarip aallaqqaataaniit unitsinneqartoq. Pisassanik nalunaarsuisarfiup Kanuaanap novembarip 7-iani nalunaarsugai malillugit Sisimiut eqqaani pisassat 28 tonsinik sinneqaraluarput. Kanuaanamiilli oqaatigineqarpoq pisarineqarsimasunit kisitsisit nalunaarutigineqartussat kingulliit takkuteriarpata 28 tonsit sinneqassanersut aatsaat paasinarsissasoq. Sisimiuniit ilanngutassiamik takoreeratta studiatsinni apersikkakka. Tassa Vilhelm ilanngutassiaq aatsaat takuarput. Juan. Ilisarisaqarputit. Taava imaappa kinguaariit arlaliivusi aalisartut? Suu, arlaliivugut aalisartut. Aalisarnermi inuussutissarsiuteqartut. Tassa imaappoq ilaqutariillusi ataatsimoornissinni oqaluuserisarsimassaqarisi una aalisarneq? Imaattoq Tassami avinngarusimalaaratta ilaqutariit. Soorunami taakku ukua utoqqaanerusortagut siunnersuuteqarsinnaasarput arlaatigut aalisarnermut tunngasinnaasumik. Vilhelm, tassa ilanngutassiami aamma taaneqarpoq pisassat assigiinngitsullu nunguttartut. Aamma aalisartuuneq arlaatigut tamakkununnga unamminartortaqarsimassooq? Suu. Pisassat, ja. Pisassat soorlu arlaatigut makku nungukkaangata, immaqa naluara Nuummi taamaattarnersut. Kisianni makku arlaatigut suut unamminartut naapissinnaasarpisigit? Immaqa annerusumik arnarlugit taakkua. Arnarlunniarnerup nalaani. Immaqa taakkua unammillernarnerpaasarput ukua qalerallit saarulliillu. Suli massakkut maluginikuunngilagut siornaangaatsiakkunni eqqaassanngikkaanni. Ukua arnarlunniarnerup nalaani tunitsiviit tigusinnaasat akilleqalertarmata immaqa taanna kisimi annerusumik attuisinnaasarpoq. Yes. Arlaannik tassa ilanngutassaqarpit? Asuu, ukioqatigivaat. Aa, torrak. Tassa aamma maligineqarsinnaavoq ilanngutassiami takusatsinni ataqatigiinneq malunnartorujussuuvoq. Maanimi ataqatigiinneq taanna aalisartoqatissinni malunnartarpa? Suu, ilaana ataqatigiittorujussuusarpugut sutigut tamatigut. Tassami pinngortitaq peqqarnissinnaangaatsiarmat pisariaqartorujussuuvoq ataqatigiilluarnissaq. Imminut kaammattoqatigiissinnaaneq. Immaqalu imminut siunnersorsinnaaneq. Suu. Immaqa taanna ilisareqatigiit akornanni siunnersoqatigiittaqattaartarneq annerusumik pisarpoq. Soorunami uku angalaqatit imaani allaasarput angalaqatigiit. Soorlu ataqqeqatigiinneq tamatigut ersertuaannarpoq sumiiffik apeqqutaatinnagu. Uku assersuutigissagaanni silarluunaleraangat qanoq tassami peqqumaatinik toqqorsisarnerit assigiinngitsullu atugarivisi? Tassa soorunami taanna pitinniartarpara uanga nammineerlunga. Sila nalujuaannaratsigu amerlanertigut ukioriartornerani ukiumilu sila unammillernarsinnaanerat eqqarsaatigalugu soorunami sillimmasersorluarsinnaaneq piniartarpoq. Kisianni ukiuni kingullertigut ilaatigut ingasapput aasaq manna qaleraleqassuseq ingasagisassaannginnami kangerlukuunnermik. Taamaakkami unamminalaartorujussuarmik inissisimasarput ukiumi. Eqqanaarinerit assigisaallu. Ukumi aalisartut inuussussiartorneri tassa ilissi utoqqaanngilasi, taava oqarsinnaavunga. Inuussussiartornerit malugivigit? Ja, aalisaleqqarninni inuusuttut ikittuararsuupput, massakkut inuusuttuararpassuit takussaasorujussuupput. Illimmi? Ilaana, nammineq aalisaqataasalerninninngaanniit malunnartorujussuarmik massakkumut inuusuttunikkiartuinnavilernikuuvoq qujanartumik. Aamma kinguaariit nikittarnerani taamaattoqanngippat aalisarnerup ingerlasinnaanera apeqqutissarpassuaqarami. Taamatut nutaanik aalisartoqaleraangat inuusuttunik. Siunnersuineq immaqa aamma pisoqaanerulaaninngaanniit atorneqartarsimassaaq. Tassa atuuttarpoq malunnartorujussuusarpoq. Aamma aalisartut akornanni kaammattoqatigiissinnaaneq pisariaqartarnermi. Vilhelm, siunissaq ilinnut aalisartuunerup iluani qanoq isikkoqarpa? Tassa takorloorsinnaanngilara nunamut qaqissallunga. Aalisartuuneq unitsiinnarsinnaanngilara tassami tamatooraannerani. Illimmi siunissaq? Soorunami siunissaq. Aamma uanga takorloorsinnaanngilara sapilersinnaaneq qaqissallunga. Soorunami sunaluunniit ineriartorterusaagassaammat takorluugaqarfiginiarusaartarpara imminut inorsinnaveersaarlunga. Aap. Pigisat alliartortinnissai. Tassa aalisartut piniartullu ulluat ippassaq. Taanna malunnartilaarlugu apersorparsi. Qujanarujussuarlu aggersinnaagassi. Vilhelm Egede aamma Johan Jeremiassen. Aalisartut piniartullu ippassaq ulloqartinneqarnerat atatillugu samminerat naggasilaassavarput. Atagu ukioq kingulleq Ilulissani immiussaq takusaqarfigilaariartigu. Illarmiillu uagut aamma aalisartut piniartullu sineriammiittut tamaasa pilluaqquagut. Henrik Jensenimik ateqarpunga, Ilulissarmiuuvunga, aalisartuuvunga, Ilulissani inunngorpunga. Ilulissat kangianiippugut, kangerlumi sikumi qaleralinniarfiusartumi. Sikukkut snescooterertoqaqqusaannginnami qimussit atortarparput. Unisku snescootererfioqqusaannginnami. Apeqqutaalluni arlaannik pisassaqanngikkaangatta tassuuna tamaasa maanngarsinnaasarpugut. Arlaannik susoqarsimanngikkaangatta. Pisassaqaraangatta illoqarfimmiiginnartarpugut. Qaleralinniarfipput sikumiippoq. Ilulissat ulluni makkunani issitukasiuvoq. Silasiut 20-nik issinneragaluartoq anersaalaarneratigut sila 20-nit issinneruvoq. Sila perluttarpoq, taamaalillunilu qaleralinniarneq ilaatigut artornarsinnaasarluni. Taamaammat Hinnarik aperaara aalisartuuneq qanoq igineraa. Nuannarisorujuara taamatut aalisartuullunga. Aamma meeraaninniilli soqutigisaralunga aalluttuaannarsimagakku. Sunartaa nuannerama? Immaqa kiffaanngissusiuneruvoq nipaattoq qimusserluni soqutigisanniikkami aamma qimusserneq. Taamatut suliffigalugu nuannarisorujuara. Angutaannarnik pulaartoqareeratta, arnaannarnik pulaartoqalerpunga massakkut tikilluaqqurusuppakka Ivana Christiansen Olsen, tassa saqqummersitseqqammivutit, kiisalu Jytte Lindskov Jacobsen, peqqissaasuuvutit. Ivana, uterfigeqqissavarsi. Jytte Lindskov Jacobsen, tassa nunarsuaq tamakkerlugu sukkortut ulluat sapaatiummat ingerlanneqarpoq. Sooruna taamatut ulloqartinneqartoq? Qangarsuarli taanna aalajangigaavoq, nunarsuarmi sukkornermik nappaatillit diabetesertut amerliartuinnalermata, taava WHO-minngaanniit aalajangerneqarsimavoq diabetes immikkut aamma ulloqassasoq november 14-ianni. Qaamarsaanermut pinaveersaartitsinermut siunnertaqarneraluni. Tassa nunatsinni oqartarpugut sukkortut. Kisianni ippassaq aalajangiisaqarpusi, sunaana taanna aalajangerissi? Naa, ippassaani ataatsimiilluta assigiinngitsunik eqqartuigatta suleqatigiilluta Steno Diabetes Centerimi. Una taaguut qangarsuarli atornikuusarput diabetes ila kalaallit taasaratsigit sukkorneq. Taava kusagiunnaapajullugu eqqartoratsigit aamma malunnarsigami tulluarunnaarnikuusoq taanna taaguut sukkorneq. Inummut aamma tussinnaasarami soorlu ila sukkorneq aamma inuit ila eqqarsartarami paatsoorlugu imatut eqqarsarlutik inuk nammineq pisuuvoq diabetesilersimagami ila sukkutorpallaarsimagami immaqa nappaatigilerpaat. Aamma tusaasinnaavarput soorlu nunani allani soorlu Danmarkimi aamma taanna sukkersyge oqaaseq. Kalaallit nutsigaasimanguatsiarmat qangali ila sukkornermut nutserlugu. Taava maannakkut soorlu taasaramikku personer med diabetes, inuit diabetesertut. Taanna diabetes ila internationalitmi taaguutaagami. Taava tulluarnerigami taava aamma inummut tikkuaavallaarnani. Imaanngimmat inuk sukkutortarami diabetesilertoq. Tassa nunatsinni 2008-mi nalunaarsorneqarsimapput 450 diabetesertut. Kisiat massakkut 1800 missaanniipput. Kisitsisit nikingaatsiarput piffissaq taassuma ingerlanerani. Sooq taama amerliartupiloortigisoq? Taamani diabetesimi suliniut aallartikkami diabetesprojekti 2008-mi. Taamanikkuli soorlu maannamut misissuisarnerput pitsaanerisimanguatsiarpoq, misissukkatut amerlanerulersimapput. Taavalu aamma inooriaaserput. Taavalu aamma oqimaappallaartullu aamma taakku apeqqutaasimanguatsiarami. Ila nalunngilarput apeqqutaasinnaasut. Taavalu aamma ulloq manna soorlu inooriaatitsinni uninngaannarpallaarnerput aamma taanna diabetesimik pilersitsisinnaasoq nalunnginnatsigit. Taavalu aamma nalunngilarput utoqqalisut amerliartuinnarput. Taava aamma utoqqaligaanni aamma qanillinerusarami taanna diabetesi. Taava aamma saniatigut una soorlu qaamaassaqarneriartulernitsinni aamma paasinarsiartuaarami kingornuttagaanera diabetes sakkortungaatsiartumik. Taavalu soorlu ukua innuttaasunik misissuisartut taasarpaat befolkningsundersøgelser. Taakkua takutikkamikkit soorlu ima isikkoqarsinnaasoq inuit soorlu pingasut diabeteseqaruni taava ataaseq tassami kiinimini aallarniusumi, tassa sananeqaatitsinniit aalajangereersimassaaq inuunit ingerlaneranni diabetesilertussaalluta. Taanna suli misissorneqarpoq, ersarissiumaarpoq. Ja, ilisimatusarnikkut. Ivana, illit ilisimasaqarpit diabeteserneq pillugu? Ilisimasaqarpallaanngilanga. Taamatut nassuersinnaavunga. Ivana ilisimasaqarpallaanngilaq. Aamma uanga ilisimasaqarpallaanngilanga. Nalinginnaavoq taanna inuiaqatigiit akornanni ilisimasakinneq. Apeqquterujussuaq taamaalluarsinnaavoq, kisianni tassa taamanili qaamarsaalluta aallartinnikuuvugut taavalu paasissutissanik siaruartuerusaarpugut, soorlu ukioq manna aamma Sermitsiami una aviiseeqquppersaaq diabetes pillugu aamma annertungaatsiartumik ilanngutaqarnikuuvugut, taavalu aamma soorlu assersuutigalugu peqqinnissaqarfimmi inuunerissaaviit aamma taassumunga atorneqarsinnaasarami soorlu qaamarsaanikut misissuinikkut. Ja. Aap. Tassa nunatsinni sukkornermik nappaateqalertartut ukiuni kingullerni amerliartuinnartut iliuuseqarfiginiarlugit sullissiviliortoqassaaq. Taanna taaguuteqassaaq Steno Diabetes Center. Sukkorneq aamma inooriaaseq tassani sullissivimmi iliuuseqarfiginiarneqassapput. 2018-imimi Naalakkersuisuusut Novo Nordisk Fondenilu isumaqatigiissuteqarput Steno Diabetes Center Grønlandimik taasamik sullissivimmik Nuummi illuliortoqassasoq. Kalaallisut ateqarluni Steno Inuunerissaavik Kalaallit Nunaat. Isumaqatigiissummi koruuninik 382 millioninik naleqartumi ilaatigut isumaqatigiissutaavoq Dronning Ingridip napparsimavissuata eqqaani sullissivimmik illuliortoqassasoq. Nakorsaq ph.d. Michael Lynge Pedersen, Steno Inuunerissaavik Centerimi pisortaq, Sermitsiamut taama oqarluni ilisimatitsivoq. Sullissivik nutaaq 2024-mi naammassissasoq siunertaavoq. Ilisimatusarneq aamma katsorsaaneq Steno Inuunerissaavimmiit ineriartortinneqassapput. Sullissivittaarnerullu kingunerisaanik nuna tamakkerlugu katsorsaanerit assigiilernissaat pitsaanerulernissaallu naatsorsuutigineqarluni. Nuummi sullissivimmiit nunatsinni isorartuumi innuttaasut ajornanngitsumik sullinneqarsinnaalissapput, sullissineq telemedicinimik aamma taaneqartartoq. Tassa imaappoq attaveqaatit atorlugit Sukkortut nunatsinni tamani illoqarfinni nunaqarfinnilu sumiikkaluartulluunniit isigalugit Nuummiit katsorsaasinnaanissaq qulakkeerniarneqarpoq. Aap, tassa ilanngutassiaq takoreeratsigit. Jytte, una pilersinniarneqartoq qanoq iluaqutigisinnaavisi? Iluaqutaasaqaaq, imaakkami ukiut taakkua 11-t iluanni sisamaannaanikuugatta maani Nuummi diabetesimik sulisut. Taavalu suleqateqaraluarpugut qujanartumik aamma sinerissami peqqinnissaqarfinni. Kisianni maannakkut Steno Diabetes Centerinngooratta taassuma iluaniikkaanni aamma nutaanik sulisunik ilisimatusartunik saniatigut sulillutillu suleqatissarput. Malunnarsereertorujussuuvoq, soorlu silarsuaq ammariartorpoq, taavalu aamma itinerusumik ilisimatusalerneq pingaaruteqartorujussuusoq aamma siunissatsinniittoq. Tassa aamma apeqqutigerusuppara sukkorneq, diabeteserneq, qanoruna ulorianartigisoq? Diabetes, ja, qanoq ulorianartigisoq. Una immaqa uuminaqqutaasinnaavoq uanga isumaga malillugu diabetes amerlasuutigut ersiuteqarneq ajorami. Tassa uuminaqqutaa, imaakkami nalugaanni diabeteserluni ersiuteqarneq ajorami amerlasuutigut. Taava diabetes ila naalisarillugu nassuiassagaanni nassuiarneqarsinnaammat taqqat sianiutillu nappaataat. Sianiut uku pinerullutik soorlu malissarissutsimik tunngasut. Soorlu timimi isigut, taqqarsuut, taqaaqqat, tartugut, malissarissut soorlu isikkani, aap ingerlaarneranut ajoqusiisinnaagamik aap sukkua qaffasippallaaruni inuk diabetesilersimappat. Siuliani aamma oqaatigivat ilaqutariinniissinnaasoq. Uanga ataatagigaluara sukkoqarpoq. Uannut ingerlanissaanut taava uanga sukkulernissara ilimanaateqarpa? Immaqa diabetesilersinnaavutit. Aa, ja, diabetes, aap. Diabetes kingornuttagaasinnaavoq sakkortungaatsiartumik. Soorlu oqariuk ataatat diabeteseqarsimappat, taava qitornai tamarmik inuunermi ingerlanerani 40 procentimik inissereerput diabetesilersinnaallutik. Angajoqqaat tamarmik diabeteseqarpata taava 80 procentinngorissooq diabetesilersinnaanerit. Taava sakkortungaatsiartumik kingornuttagaasinnaavoq. Kingornuttagaanngikkaanni qanoq diabeteseqalertoqarsinnaava? Tassa aatsaat eqqartorparput soorlu ukua inooriaasigut allanngornikuupput qangarninngaanniit, ila soorlu uninngaannarnerujussuanngornikuuvugut, taavalu aamma oqimaaliartortugut malunnarpoq misissukkat takutippaat, taava nerisat suunukuat nerigipput, qanoq annertutigisumik, suunukuat imeruersaatit imeripput. Tamakkorpassuit assigiinngitsut aamma peqqutaasinnaapput. Taavalu aamma una puigussanngilarput inuit amerliartuinnarput tassami utoqqalisut. Taava tupinnanngilaq aamma tassani diabetesertut amerliartuinnassappata utoqqaligaangatta qanillinerusarami sorpassuit assigiinngitsut. Kalaaliminertorpallaarluni diabeteseqalersoqarsinnaava? Immaqa taanna, nej. Taanna diabetes apeqqutaasoorsuarnut qanoq annertutigisoq isaatikka, kisianni nunatsinni nerisassat soorlu makku imarmiit nunamiit pissarsiarisinnaasagut taakku peqqinnartutut taasinnaavarput. Makkuanukua soorlu junk food, fast food, ja, taavalu imeruersaatit, mamakujuit, assigiinngitsut. Qaamarsaaneq tassa diabeteseqalersinnaanermut qaamarsaanerit qanoq ingerlanneqarumaarpat? Tassa ingerlajuaannarput maannamut. Taava siunissami aamma ilimanarpoq annertunerusumik aamma qaamarsaassarumaartugut. Soorlu assigiinngitsorpassuarnik paasissutissanik aamma peqareerpugut. Soorlu assersuutigalugu una diabetesimik ilitsersuut, soorlu diabetesertunut quppersagaq ilitsersuut. Sumi tamanna pineqarsinnaava nunatsinni peqqinnissaqarfiit tamaasa pigivaat. Makkummi soorlu uanga nassuerutigissavat tigusini ajorpunga. Kisianni ullut tamaasa Facebook mobilinni marsertarpara. Ja. Tamakku aqqutigineqassamaarpat? Ja, tamakku aamma aqqutigereerparput maannakkut soorlu assersuutigalugu Steno, inuunerussasoq Steno. Taanna aamma Facebookimi qupperneqareerpoq. Taavalu aamma hjemmesideliornerput. Taava aamma una piffissaq qanittumi pilersaarutigaarput, YouTubemi aamma ikkussissalluta. Malinneqarami ingammik inuusuttuaqqat aamma utoqqaavallaanngitsut YouTubertorujussuusiit aamma taanna torrattorujussuussagami aqqutigalugu qaammarsaammik. Jytte, qanoq misissortissinnaavunga sukkornerlunga? Sumiikkaluarama imaluunniit tassunga eqqarsaatigivara. Taava oqaat annertuunngilaq, annikitsuarakasiit iliuuseq atorlugu paasineqarsinnaavoq inuk diabetesilersimanersoq, soorlu aap kusernumineeraq kapilaarnikkut takutissinnaasarpaa inuk diabetesilersimanersoq. Ernumagaanni, misissortikkimagaanni, taava peqqinnissaqarfimmik saaffiginnikkaanni tassa ajunnginnerpaasagaluarpoq. Jytte Stensgaard, qujanarujussuaq pulaarsinnaagavit issianassuutit kisiat. Tassa diabetesi pillugu qaammarsarluarsinnaagatta qujanaq. Maannalu tassa sammisamut allamut saassuugut. Tassa maani issiaqatigivarput aamma Ivana Christiansen Olsen, aajuna tassa saqqummersitseqqammerusutsit takusinnaavarput. Takoreesa. Tassa sapaatip akunneri siuliani saqqummersitsivutit. Qanoq tiguneqarpa? Ilimagisanniit tigulluarneqarnerujorujorujussuuvoq. Tupaallannartumik, assullu tanngaannartumik. Nuannersuarpoq. Tassa maluginiarpara ullualuit ingerlanerinnaani sukkasoorujussuarmik sioruartipallappoq. Ja. Taallat assigisaallu tigulluarneqarujussuarput. Ja. Inuit ilinnut qanoq saaffiginnittarpat? Facebookikkut taavalu Instagrami uanga atortorujussuugakku. Facebookikkut allattoqartarpoq, aamma Instagramikkut allattoqartarpoq, soorlu taggerillutik tusarnaarlugu imaluunniit una erinaq nuanneq, tusarnaaginnaavippara, tusaqqoornaq taamatut assigiinngitsunik. Social mediakkuunerusoq. Kisianni aamma illoqarfimmi naapitakka inuit aamma tamarmik kiinnerlutik, tusaqqoorsimallutik, nuannarisimallugu, nipilersornerit nuannaralugit. Tassa erinnat tallimat saqqummersippatit. Qanoq sivisutigisumik suliarivisi una saqqummersinnissaanut? Nammineq uanga erinaatigereerpakka, taallaatigereerpakka, qangalili suliarisimasakka. Taava Gustaap nipilersuusiorpai taavalu aaqqissorlugu, han produceerivoq taavalu nipilersornerit aaqqissorlugit. Gustaallu naapippugut Arctic Sounds-eqatigiinnikuulluta qanga immaqa maajimi siullermik kaffisoqatigiippugut, uanga oqaloqatigilaarusullugu soqutigissaneraa. Taava juuni aallartimmat immiussilluta aallartippugut. Taava aggustimilu taakkua erinnat tallimat naammassillugit. Tassa ilisimavatsigit meeraasitillu Olsen Kidsimi qatanngutigiillusi nipilersortartusi. Ja. Una taalliorneq, erinniorneq, ilinnut inuuninni qanoq pingaaruteqartigiva? Immaqa oqarsinnaavunga nipilersorneq uannut pingaaruteqartorujuuvoq. Inuuninniittorujorujussuuvoq. Taava kisianni ersigiuaannarnikuuara nammineerlunga erinniornissara, taalliornissara. Misigalunga qanoq aamma uanga taalliorsinnaassuunga, erinniorsinnaassuunga, taavalu imminut immaqa nikangilaarlunga. Taava kisianni aallartikkiartuaarpunga misilerarujoortarlugu. Taava erinaq siulleq misigisara torrallaallunga, erinaq siullerpaarpa. Allanik sanallattaasareerlunga, kisianni misigisara taanna torrallallugu eqqarsarlunga, nå, immaqa erinniorsinnaasimavunga, taalliorsinnaasimavunga, EP-miippoq, Beautiful Boy, tuluttut allannikuusara. Jytte, illimmi nipilersuutinik tusarnaarneq qanoq atortigiviuk? Ateqaarput. Ja, atortuaannarnikuuarput. Ja. Angerlarsimaffitsinni issiaqateqaraangat pisuttuaraangama imaluunniit. Ja. Inuunitsinni ilaasorujussuuvoq. Tassa Ivana ilinniartuuvutit. Tassa taalliornissannut, taamatullu erinarsuataarnissannut qanoq piffissaqartigisarpit? Piffissalersorneq ajorpara, soorlu imaanna ajorpunga, ataasinngorpat taalliussunga, erinniussunga. Kisianni soorlu ilaannikkut misigissuseq takkuttarpoq. Naasanarusuttunga, imaluunniit erinarsorusuttunga, imaluunniit soorlu ilaannikkut innarpunga, taava takkuttoqariasaarluni erinaq imaluunniit oqaaseqatigiit aalajangersimasoq takkuteriasaaginnarluni. Taava soorlu mobiilikkut immiuttipallattarpara. Taava aqaguani tusaaqqillugu qanormita ipajaarpa. Ingerlateqqikkusunnarlugu imaluunniit ingerlateqqikkusunnginnerlugu. Tassa imaanngilaq ullut tamaasa taalliortartunga erinniortartunga. Taava ilaannikkut piffissaq immaqa suna sivisulaartoq guitarinngerujoortunga. Kisianni ilaannikkut ullut tamangajaasa guitarerujoortarlunga. Tassa assigiinneq ajorpoq. Aap. Tassa 2000-ikkunnut 2000-ikkut aallartissimalerneranut utersaalaassaagut. Taamanimi Olsen Kids nuannarineqarluartorujussuupput. KNR TV-milu aallakaatinneqartartoq tassaasoq Aloo Olsen Kidsikkut tassunga pulaarput. Pulaartugut. Tassalu Olsen Kidsikkut pulaartorujuuvugut. Tikilluaritsi. Qanoruna ateqarpisi? Uanga Ivana. Ivana. Illimmi? Ikiuna. Ikiuna. Kuutak. Kuutak. Sumiittarnikuususi una? Ilulissani, Qasigiannguani, Narsarsuarmi. Narsarsuarmilu? Sisimiuni Maniitsumilu. Sisimiuni Maniitsumilu. Kuutsuarmi. Kuutsuarmilu. Aamma maanilu. Kuutsuaq sumiikkami? Akilinermi. Akilinermi. Tassa Canadami. Suu. Sunikuugassi, qanoq ilillusi taagunnarnikuugassi? Arctic Jam-imut qaaqqusaagakku. Taava aamma appisimaarlusi taakku? Sølvinnaqqammiuusi. Qanoq ippa taamanna sølvinnalluni? Nuannerpoq. Tassa november 30-ani sølvinnannikuusi Sisimiut. Suu. Aamma nalunngilara atsiortartusi assigiinngitsunik, meeqqat atsiornissaq perusuttaqaat. Assut. Meeraalluni qanoq ippa erinarsortartuulluni? Nuanneqaaq. Imaattoq. Qanoq misigisimanarpa? Soorlu meeraqatissi nuannaartorusarpaasi? Suu. Assut. Qanormi imaattoq? Immiussilluni. Immiussivik ila misilissimassuarsi immaqa immiussivimmiilluni taamanna immiussiniarsaralugu. Qanoq ippa? Ilaannikkut ilungersunalaartarpoq. Uteqattaaraluni. Qasunalaartarluni. Aap, Ivana, imminut takoqqilaarluni qanoq ippa? Illarnaaq, naa inequnaq. Aamma eqqaamasaqarpiannginnama uanga, taamanikkut pisunik. So, takullugu inequnaq. Taava immaqa Ivana Olsen Kidsiusimariarluni inersimasunngorsimavoq. Ja, taamaappasippoq. Ivana, taalliornialeraangavit, suut soorlu misigissutsit arlaannik uummatinik aallertarpit, immaqaluunniit qanoq taalliorniartarpit? Tassa saqqummersitsinissamut qunuginikuusara unaanikuuvoq. Inuk soorlu privatitut imminut misigisarama kammalaatikka qaninnerusakka oqaluttuuttarlugit. Taava ukua taalliakka uanga uummatinninngaanneersuugamik. Taava qunugiusannikuuara soorlu inuit paaseqinnagai qanoq misiginersunga. Kisianni tamatta ila tarrarsorfigisaratsigit nipilersuutit taamatut eqqarsaannarnikuuvunga. Tassa ila qatanngutigiillusi aatsaat nipilersortusi takuvarsi. Nipilersorneq meeraaninniillu takorloorsinnaavara inuuninniittorujussuaq. Ilaqutariinnissinni suli qanoq atortigivisiuk taamatut nipilersuataarneq? Tassa ataatarput suli guitarertarpoq taamatut ataatsimooraangatta soorlu nuannisaraangatta juullikkunni ukiutoqqakkunni guitareqattaarluta erinarsoqattaartarpugut. Taava una nipilersortartuuninni puigunaatut misiginikuusatimmi suuppat? Immaqa eqqaasinnaavara soorlu meeraalluta appisimaariartarnikuunigut soorlu uani eqqaavarput Akilinermi, utikannikuuvugut Nunavummut Nunavimmilu. Taava aamma soorlu nunami allami angalatillunga, inuusuttunngoreerlunga open scenemi appissimagaangama orninneqartarlunga nipi nuanneq. Soorlu tamakkua puigunaattarput. Tassa nuannaartorisaqartarpugut. Illit kalaallit nipilersortartunik nuannaartorivigit? Ole Christiansen nuannaartorujuuara angarigaluarlugu. Gustav Tutu, Pilu Lynge, naa nuannaarsuarsuarpara, taalliarisartagai, erinniarisartagai assut nuannarisorujussuusarpakka. Immaqa kikkut tamarmik tassami erinniorsinnaasut taalliorsinnaasut misigivunga sapiitsuusut tamarmik. Aap, tassa nipilersorfigilivippartugut, tassa tassuugu appissuutit. Jytte Lindskov, qujanarsuaq takissinnaagavit. Tassa Ivanap appinnissaminut piareersarnerani ilanngutassiamik takusaqalaassaagut. Sapaatip akunnerata siuliani meeqqanut inuusuttunullu Maniitsumi pisoqartitsisoqarmat suleqaterput Paalu Møller peqataavoq. Taava soqutiginnikkussi ingerlassiinnarsinnaavarsi. Una tassa kisianni. Maniitsumi inuusuttut ornittagaanni inuusuimi meeqqanik inuusuttunillu sapaatip akunnerata siuliani pikkorissaasoqarpoq. Pikkorissaaneq timimik aalatitsinerunissamik tunngaveqarluni. Tassuuna anguniarparput uku inuusuttut meeqqanut immaqa inuusoqatiminnut aaqqissuutaanngitsumik timersornermi siuttuusinnaasut sungiusaasinnaapput immaqa arlaannillu sammisaqartitsisinnaallutik. Tamanna ingerlavoq Qeqqata Kommunia, Kalaallit Nunaanni Timersoqatigiiffiit Kattuffiat, Game Danmarkimeersullu suleqatigiinnerisigut. Vi er havnet i Maniitsoq, fordi at vi har Maniitsumut pivugut Kalaallit Nunaanni Timersoqatigiit Kattuffiata saaffiginninnerata kingorna suliarisartakkagut meeqqanut inuusuttunullu tunngasut takusimagamikkit soqutiginartillugillu Qeqqata Kommunialu ataqatigiissimavaatigut. Suliniutigisartakkagut maanga naleqquttutut nalilersimavaat. Game nunarsuaq tamakkerlugu suliniaqatigiiffiuvoq meeqqanik inuusuttunillu sammisaqartartut. Taakku suliniutigisarpaat timersoqatigiiffiit avaqqullugit silami timersuutaanerusut sammineqarsinnaasullu allat siuarsarnissaat. Inuusuttunik siuttussanik Playmakerimik taallugu Gamemiit suliniutinik pingaartitaasa ilagaat. En playmaker er en ung mellem Playmakereq tassaavoq inuusuttoq 14-15-it 25-illu missaanik ukiulik meeqqanut inuusuttoqatiminullu maligassiuisoorusuttoq sumiiffimminilu iluaqutaarusuttoq. Timersullammaasariaqanngilaq arlaannilluunniit pikkorissorujussuuffeqarnissaa pisariaqanngilaq. Pingaarneruvorli ataqatigiissitsinermi pilersitsisinnaanissaa. Aqqusinermi arlaanni hallimiunngitsoq kisianni silami arlaanni qanoq pimoorutivinngikkaluarlugu kisianni nuannisarnissaq pinerulluni aammalu kisianni aamma ilikkagaqarnissaq pinerulluni taanna tassunga sungiusaasinnaasunik ilinniarfiusinnaasumik siunertaqarpoq taanna. Ullumikkut pikkorissaanermi meeqqat inuusuttullu peqataasut 20-usut titartaasinneqarput. Tassani titartarneqarlutik illoqarfimmi ornittakkatik nuannarinerusatik. Kingornalu aamma isummaminni suut amigaataanersut titartaanikkut oqaluttuartinneqarlutik. Tamanna aallaaveqarpoq Gameminngaanniit tikeqqinnissap siunniunneranik. Pikkorissaqataasut ilaat ullormut pissarsiaqarluarsimalluni misigisimavoq. Qujaqaanga imaallaat allanartumik misigisaqarpunga ullormut. Misigaanga allanngueqataasinnaasutut maani Maniitsumi. Neriuuteqartorujussuuvunga sunniuteqarluassasoq aamma uku immaqa hallimukarneq ajortut, timersorneq ajortut hallimik. Taakku aamma periarfissinneqarput massakkut, qanoq, timersorsinnaanissaat imaluunniit aalasinnaanissaat sammisaqarsinnaanissaallu hallimukanngikkaluartut kisianni allat ilagalugit immaqa timersuut allat atorlugu. Pilersaarutit malillugit 2022 upernalernerani Gamemiit Maniitsumut tikeqqissapput Playmakeritut ilinniartitsiartornissaq tassani siunertaassalluni. Aallakaatitsinerput naggaserlugu Ivana appisimaartissavarput. Unnuk manna pulaartuvut tassaasut Wilhelm Egede, Johan Jeremiassen, Jytte Lindskov Jensen kiisalu Ivana qutsavigaarput. Ivana maanna appilerpoq atussallugulu Jamaica. Taannalu nammineq taalliaralugulu erinniaraa. Ivana, takanna. Qujan. I hear the drumming, I hear the songs. Listen to your soul, touch the water and enter your soul. This place is heaven, heaven on earth. You hear your heart and you turn into a happy soul. This is Jamaica, oh, the purity. And this is Jamaica, oh, I'll never leave. Jamaicami takuara inuunera tamaviat uummatiga. Takusakka, paasisakka, inuuninni ujartortuassallugit. Tarnera tamavimmi eqqissilluni pituttorneqarani. This is Jamaica, oh, the purity. And this is Jamaica, oh, I'll never leave. And this is Jamaica.